Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin bui pamorahok kita di pangradiota, di jamita, dan yang sipatol hasota, di pertanyaan songoninang di parmingguon siganuk minggu. Di video on, na yang patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita, di pangradiota, tu jamita, di hari minggu, tanggal 8 September 2024, Jala Turpukta, Imasian Markus bindu pitu, ayat 24 sahat ro di ayat 37. Markus bindu pitu, ayat 24 sahat ro di ayat 37. Amanginang duk takas hujah hami turpuhi, oma di pikiran nami na mungkin boy pamorahon pangradiota. Na parjulu di zaman si saunarion godang do manang torop do jolma pengen viral. Bahkan dipatupa do berbagai cara, berbagai konten video di Facebook, manang di TikTok, di Instagram, di media sosial, asa viral. Alai di Markus taidanakin, Tuhan Yesus Kristus naing nian di dok rohana, dangadong naumbotosa, di dia ibana, manang na bongot tu dia ibana. Alai dang boy. Ainung nga viral ibana tuhatai nakpe so pengen manang solomoro hana rufani viral ibana. Tai dari turpuk tai macai denggan didok dungi borhat mai ibana siani lau tu luat tirus jadi dibongoti masa da jabu naing ma unang tarbotoi di rohana alai dang terbahetca buni. Nunga sar barita taringot tu akka pangulaon ni Tuhan Yesus Kristus. Jala dang haabatan rupani barita taringot tu ibana. Dang holan dihalak Yahudi alai tu sude bangso sekitar ditiki nunga mambege barita taringot tu ibana. Jala diturpuk taon di BG, jala di ida, di dapoton sada ina do ibana, na niguaranna di turpuk tahun ima di ayat 26 parbegu do inai. Parbegu na merlapatan, dang nagabi rupani na manomba gana-ganaan, manang rupani akana jahat, manang maruti-utian arong ilmu haportibion na daw. Jadi dang hambatan tong nang barita naulii tolhas tu nasida. Nakpe diharoron itu Tuhan Yesus Kristus tu bangsoi na pinilit ni debata bangso Israel sianido harorona aledak haabatan barita naulii gabe sahat tu torop bangso. Diturpuk toma sada hasahatanna dinaro sada ina mandapoton ibana. Napaduahon huidahami diturpuk taon di minggu na salpu di pertanyaan nung ada ditaringoti tu hita taringot tu aturan. Sada aturan tradisi naso niulahon nya kasisianna ima taringot tu mamuritangan lahomangan alai langsung di counter manang tadok majo diperhadapkan Tuhan Yesus Kristus do tu halak Yahudi manang halak Farise ditiki naso mabahen manang mangalehon bitanggung jawab na tunatoras marhite holong ni rohana dung dilehon nasida nang akapelean tu bagas coro diturpuk tota ida manguse aturan na tersirat dang pala dohonota tertulis ale adok sada tradisi na pinatol has ni Tuhan Yesus Kristus maradopon pangiduan ni sahalak ina asa di pamalum Tuhan Yesus
boruna na hona manang na mian di bagasan toddi na hodar. Adok sada aturan ima didok di ayat 27. Ngalainin na do mangalusi. Loas jolo bosur akada danak. Aidang tama buaton si panganon ni akada danak. Laho mandabuhotsa tu jolo ni aka biang. Jadi taida di si sada padohan ni Tuhan Yesus Kristus taringot tu aturan manang tradisi nang somal di dalaton. Alai menarik taida ma perpuani di ayat berikutnya. Dang ditogihon ibana Tuhan Yesus laho mengalau siakka hasomalani. Dang dido ibana rupani sahaliut Tuhan lehom majo asatong malum boruki daong. Alai sada alus namangido asini rohado sian dalanna asada potat borunei sian hamamalum ni todi nahodari tuibana. Jadi sian dalanna do dipangido dang dipangido sian naso dalanna. Tukpe marhite asini roha. Alane do ibana do alainin na ina do mangalusi ido nian Tuhan alai do akka biang na ditoru ni mejai mangalang na pinapisik-pisik ni akka dakdanak. Ini menyangkut asini roha. Asima roham. Sian dalan nai lehon ma hamelumon tiboruku. Marhitei ma rupani di patupa Yesus sada tadda halongangan hama malum ni boru ni sahala inai ala ni ha porsiauna dohot serep ni rohana nani ida ni Tuhatta Yesus. Totu tarajumi do ia Tuhatta Yesus Kristus daksi ida bohi alai si ida roha diboto do terus di bagasan rohani inatai na matsai takas haporsiaonna jala ida utama dison songon sada hasil manang upa ni haporsiaonna ima hama malum ni boruna tuk peso dohot borunai rap dohot ibana. Nah menarik musim yang idauta terkadang kita tidak boleh selalu fokus pada hasil. Hasil akhir itu penting. Hasil akhir itu sangat kita perlukan dan semoga kita bisa bersukacita dengan hasil akhir. Tetapi jangan lupa prosesnya. Proses itu kadang sangat menentukan pada hasil akhir. Proses bagaimana menerima kasih karunia melalui kesembuhan dalam teks ini itu sangat luar biasa. Taidama holong ni rohani inai maradopon boruna. Alai di bagasan holong ni rohanai dipangiduan nai di bagasan haporsiao doi bana mangido tu Tuhan Yesus Kristus. Alanido dang tersirang haporsiaon sian holong ni roha. Alanido benedok apostol Paulus hola tolu na hot ima pakirimon haporsiaon dohot holong ni roha. Jadi idaut tadui dipangiduan ni inai pakirimon na alusan ni Yesus ibana holong ni roha maradopon boruna jala haporsiaon tu Tuhan Yesus Kristus na pamalumon na borunai. Jadi na mangihuk musi diturpuk tau taida manguse sada halak na nengel huhut ngungu di pamalum Tuhatta Yesus Kristus. Marhite na dua nama saon hama malum ni siantod di nahodar dohot hama malum ni halak na nengel huhut ngungu taida ma holong ni rohani na toropi na manogihon ibana tuadopan ni Jesus. Dukpe di adopan ni Jesus di joma ibana tu nasuhi jala las di pamalum. Jadi masai dengan taida rupani napi natupani Tuhan Yesus di ina namangidoi dohot di halak na nengel na ngungui atong molotung dengan situtudo di patu-patu nasida ahama na patut bahenon ni nasida.
Omma hupikir hami perenungan si buanot tatu jamita ala nunga taida di ayat na parpudi jadi longang situtu mana sida nin nama nunga denggan saluhutna di bahin ibana gabe marbidengedo akana nengel jala na mangungu gabe makatai di bahin di ida nasida do pambahinan ni Yesus jala ido nasida nunga denggan saluhutna songon panopauni nunga denggan do saluhutna holan Tuhan do naboi patu pahon saluhutna denggan holan de batadi bagasan Yesus Kristus do naboi melakukan segala sesuatu dengan sempurna. Sekali lagi saya katakan hanya Tuhan yang dapat melakukan dan memberikan segala sesuatu dengan sempurna. Dan bila kita melihat kesempurnaan pekerjaan Tuhan dan perbuatan Tuhan dalam hidup kita, sikap apakah yang muncul? Apakah yang harus kita lakukan? Mulut taida do dengan bahasa pambahenan ni debata di bagian Yesus Kristus nunga dengan saluhutna di bahen ibana. Ahama dohonon itu hita na perculu posma rohata di ibana. Na paduahon ta puji ma ibana. Na patuluhon tatadda ma dirita dang boy hita patupahon dengan manang na ahape. Perludo mananda diri songon inat tatong naro tu Jesusi. Atong molo suboy do hita patupahon dengan pasahat ma tu ibana. Dengan situtudo saluhutna dipature, jala, dijaga, diramoti pardalanan ningoluta. Ima pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.